Krista Tehkhin Thute bung somni pathumna chenkwana Grape puan Tehkhin thu a Kristan thiamlo a chantir te chu huan en gol tu te a huana theira te anei tupa hne na pedu lo te anni a judanama pui thiam te le in zertir tu te chuan mi pui shwai swalin le pathianin ama ta na a hau chu la in ama anroka anni hi ani Krista atanga judanam shwai bo tu te chu mishing te thu ro che in apol lo pathian dan chu Kristan thu oina te fung ro pui tak atan ape a chu chuan rabi te thin a khei hle pathian thu chung lama mishing te zirtir na da tu an ni a mi pui te po athu pek te atangin an shwai pe nga pathian thu in an laka aphut te zom ai chuan mishing te zirtir na pomzok an thlang ve shim shim ani thu tak awang mai chuan ril rufima ngai twa chwa le mi tina an fakna nar zok chu an tum lo khop mai Krista alo kala pathianin aphut te judanam ne na apuan po khan pui thiam te le upa ten anni le mi pui te in kara in rol theina neya an ngai reng reng lo azil na te le vau khan na te po an pom nu lova mi pui ten ama an ep theina zongin chan an la sau sawa ti boral dan an dap reng bok Krista an nar awanga thil lo thleng ta zong zonga amo phur tu te an ni a judanam swal na le chian na kha sa kholoma shwai tu te wanga lo om vek ani kan chen na huna thil om dan po hi chu tiang bok chu ani lo mo lalpa grape phuan en kol tu te zinga mitam takte hi judanam shwai tu te nyak nung zui tu te anni lo mo pathian thu in zom tura chiang taka asoite hoisan turin sa kho zirtir tu ten mi te an lakai shwai zui zel lo mo pathian dan zom tura zirtir ain bo che turin an zirtir zok ani lo mo kau shante pulpit tam taka changin thushil tu ten pathian dan zom atul lo ti in mi pui te an zirtira mishing thu ro chha te mishing dan siam chop te le an thurwa te an choi sang zoka pathian thil pek te awanga chapo na le lung oina an nei lai vekin pathianin an laka aphut te chu an ngai sak der silo pathian dan nol tu te hian an thil ti omzia an shi chiang lo hle ani pathian dan chu anung chang tarlan na le aram dan thu bul chuan na ani a mi tu po in dan in nga na thu bul te anar chuan pathian mal som na luan na kong ata a in la shang ti na ani Israel te ma a pathianin namro pui tak anni theidan tur atar langa chu din mun chu athu pek te zom na awang chawa chel thei ani a chu tiang bokin nung chang cha le du om le mal som na te in le lo mal som na te he le nun chung le nun lo lo om tura mal som na te zong zong te chu thu oina awang chawin kan dong thei tharau lam le ti salam khovela po pathian dan te zomna awang chawin ra cha kan chwa thei ama ero chu pathian thu pek te ngai tha tura midang te zirtir tu te chu pathian ro puina atana ra chwa lo tura zirtir tu te anni a lalpa grape phuana ra te lalpa kuta an pek du lo awangin thiam lo chang anni pathianin kan hne na achia lo te aron tira Kristan ati ang bokin athu oi turin min shila grape phuana ra te mangai na te thu nuai rol na te in pum phalna harung bol na te angya thu min shila chu chuan judanam shwai tu te ang bokin grape phuan en kol tu tam takte thin ati ur lo mo
mi te ma a pathian danin a phut te va puan chua ani in lo nar turin thu tak zirtir tua in soiten mi puite an shwai swal chin lo mo chu tianga zirtir chin tu te chu pathianin chia hlorin omlo an ni ti asoi ma sanga Israel mi te na pathian thu lo thleng kha voina kau shan le kau shan ho tu te na po volok na ursun tak ala ni reng Israel te chungchang thu lalpan heti hian asoi kadan chu kazia sakre ruya ma se thil dang taka an nga yani ti in pui thiam te le zirtir tu te na heti hian atibok kami te chu shiat na tlak chamna awangin ti boral an ni a shiat na an narawangin keipo in kan nar to ang che I pathian dan I Tehkhin veya keipo in I fate ka Tehkhin ve ang ti in pathian atanga volok na te hi kan poisa lo ve ngam do nem ni le arong bol nana undem sang tha kan nei te hi man lawin kan liam tir ve mai do nem ni khovel mi te na min mu sit na te mishing ril rufim chuan na te mishing te kho sak phung le an thu ro chia te hian arong bol lo turin Krista zui tua in chal te hi an chel ding mai do nem ni juda nam shwai tu ten Krista an nar ang khan pathian thu hi an nar ve da rwa lange Israel te swal na ang kha kan ma a hian ala om ta fo mai si a voina pathian ko shanin a vo khan te hi ngai poi mo mul te se zar chen khat te chu ti tlia a omin nang oli swak nia anma ni zinga zomin I oma olive thinga chatna zung tom ve to ini chuan zar dang te laka chuan in chuang su an rin lo awangin ti tlia in an oma nang irin na awangin iding ani chapo su la lau zok ro pathianin zar tak te chu azwa si lo chuan nang po azwa bik lawang che